Spika wa mbunge ya kaunti ya Meru noonekete kumeneria utongereria bwa Kawira Mwangaza ta ngavana wa Meru, akiuga uriti ngugi bwawe ti bwa ungavana. Akiaria augite uejani bwa mandibuti butiumba gutethia akari ba Meru niuntu kia bata ni mirandi iria ikuguna Ameru bonthe. Kagitene o kau, Mithika Linturi noonekete kwenderwa mono kujukia giti kia ungavana bwa Meru, gukirikana nandi ni mwigembe ake atirakarira giti kiu kia ungavana. George Kinyua, uria ni mukariri giti wa gikundi kia gisiasa kijikene ta Vuguvugu, antune awe naamuritie na ethiritwe agitumiriria werune na kwendekithia Linturi gutuika ngavana wa Meru 2027, akiuga ari na witikio akaguna Ameru. Mutugi Kare niwe wina nteto iji na njira indiku. Na ndeta mbire Mithika atia? Eje? Baria bakuuga Mithika neji, mbone na njara, mbone na njara. Ibwega Mithika natege, Mithika natege, nandi nikenda akeja kubukethia, na akeja we wengwa. Migambo ya George Kinyua uria ni mukariri giti wa gikundi kia Vuguvugu aja Meru, uria wonenie gutambia kuringira Mithika Linturi siasa cia ungavana mwankene jwa 2027, wandine ya Kiagu nturene ya Mukune, kiri ikundi kenda bia itura ri, biria biri rungu rwa mwaburi jumwe bagicitaga Tujibebe. Kinyua kibera kiri mari ja Meru, yari rimwe aki nirio ritaigwa murutira jwa ungavana, na yari ri ni miriga ya Igembe, na nirio Kinyua akuuga bo ta antu ba Imenti barenda Igembe ithira ni ekaria gikundi mwankene jwa 2027. Antu baria batona ngavana ni Igembe. Na igiita riri, nontu Kiraitu atikurungama South Imenti na Meru, kura iria Kiraitu ajukirie 60,000, icio ikanenkerwa Mithika Linturi akuruke, nandi bukatinda kwairua na propaganda cia urongo. Ukeja kwewa story cia fertilizer, iri mburagano iri naria. Antu baria ba Western, Mudavadi na ba Wetangula, ibo bendaa kujukia giti kiriku? Kiu, kethira Linturi nooragua mantu a fertilizer, akacagua nawe CAN kana DAP arite. So, babu bukeja kundanganywa iria, ni mpingano iri naria, na tuturagirwa antu betu utheri. Tukaumara twinthe tugwatanirite Meru, tu support Mithika Linturi ajukie giti giki. Nkuruki Kinyua naugite bo ta atongeria ba Meru barenda mutongeria uria ugacokaniria na agwatithanie Meru. Atwi turaugire nandi Meru no mwanka twarie na sauti imwe na tugwatanire, nontu utiu Meru kumba utuika MP bonthe, senator, ba Kiraitu Murungi, na antu babangi bonthe, ati twi twinthe twi baritu, muntu umwe niwe uume indene ya Meru County. Batwi tutiumba kwithirwa turiti twinthe, lakini turiuga nandi turira Kawira. Nontu naari agwita, kirindi gikuubira mono na akoona beejite, ndienda umwira Kawira kiria gigutuma antu baumira uria ukwona ni uria ena power, na uria antu beejirite into biao, ti uria antu bamwendete. Meru County ni ichenjitie, na aketikia 2027, kura ikiringwa iria akoona Meru ni ichenjitie na ni eberete rainine yawe. Ayubu Bundi, uria ni spika wa mbunge ya Meru, naugite ndiria mutongeria uria uthuri na kura akweja na makobe na mitu, buu ni gucokia akari na nyuma, akiuga mwingi jurenda gintu kana murandi uria jukabombithia gwita na mbere. Wona muntu bureterete mutu, akwa kimandi buti, ni rinyene agucoketie. Ndienda ubwira uma. Ira muntu nakuretere mukandi ukagite atia? Nakuretere muvukando ukagite atia? Nakurumie mbigu ya irimu ye mutano cie nayo gwite ukagite atia? Nontu ikatheuka, uteme irigu, ukendie, ugure ngambuti 15. Mbunge Ayubu naugite siasa cia kwa akari mbeca, kenda bakethira bakiringa kura ciethire cigikemewa bunene. Akiuga buu ni kenda akari bakaringa kura ciri na uma kenda bakathura mutongeria uria ukabaguna bunene. Kinya mbeca ikunenkanwa ciringi 50, ciringi 100, ni irombere na ikemewe kwa pepo mbaya. Nontu icio ciutuma muntu aremwa kuringa kura ye uma, atura mutongeria ukagita atia? watongerie. Muthiene, kiri Africa aromba akari ba Kiagu kugwata mbaru munini wa rais Kithure Kindiki, akiboria menya beja gutonywa ndwene citibegie. Kenda gutonya ndwene, Professor Kindiki is our son. Ni uma kana ni urongo? Ti uma? Na Kindiki kienja gitetheria atia? Ndege ya kwoga. Tiu? Na nwe second kuma kiri mune? Na ni ndiaria mantu a Miru. Tiu? Na iri, batu kinya ria karoitana, buthi bumira bui? Bumwira thina, ugacheche tigire mianka ing'ana? Ithatu. Bumwira thina cietu, barabara ikirwe rami, na mantu jangi jathithia atia? Jathithue. Kuma wandine ya Kiagu gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.